Nechingakie chionigo muteneneri bw'abasayase kaunti ya Kisii Dennis Musoti abirira gotogia Senate asegetamukiro kiabekia yo kumwaka isiko munda na watabuna nenchira ya moyo koro kiabuna obokurumiti bwancheiri ime yense ya Kenya asebo igatebire buna ani abirira kumochia munda anene ase okobwatari yake na watebekino kiorokererio getaye kiyakorwase abarayanene korwa sorogongo rwagusi asaba na inchi naboigo abasaye ni gatebire nchire ndonke bege kubwatiwa asoko barika abakora emirimo anene abasaye natari oko wakana gusoko wanchira amaki erioko ba emirimo asobokoreri we serikali ya county ndaite kuira libagiri yokuira aba senator baitu bakenye segas bakorete igorari ya senate bahoro kiringa corruption titakiria senate ya Kenya na inde osoko tenana no musaye anene mono asoko tenana no musaye uri wete prime nga kulikwa osegwa akali yake lindalikwe no bosoko abone sana se deputy governor yaitu kubwaza chibeza instead nya sawo musise nigere kuri abo mushara close to 1 million likabonete ku create opportunities for the young people na kobakonya bantabataka nganero ko bumutanga ni koimo kichibeza kurasa bantabataka ubu no bosoko sana na ambaibere ntagete ko tebya abantu baitu abasaye ba Kisii county notiness onyo musawuri ore 800,000 wakano ndai wegas tugwata abasaye basomete echingejo ao batayikonyara kuresi no nyishiringi 500 cyendagira barabunga ibajya kurusikibesa bakeri yaki kaba kikorikwa abarayi baito bacyo tafadhali kabege sambo kya simba kirakorika munabona ali getabari igare tabari mugari stadium akabarika bonzipi lyanzanze mangana yo kubwata ipride teyo muna karaba bakabwata ipride tigana rero ibito tokonya abasaye babukina tubarigere kijera toko bakonya uyaba wa relatives bari skogaria abana baisike baminto bonse bacandegete turi gicinjira toko bakonya not kuirari yake kurwasa abasaye babukina ntoko nyana gusuka use tunyare bakonya nsi yetu ya Kenya na Kisii kwenye jumba ya